Saan na? Nani may tambal sa... Hindi, nakainom na ko isa. Iduhar yung inom. Duwara Dali lang. ba? Uy, magdali ba? Ew. Tambal. Ibola. Tambal daw ni arthritis. Muna yung tambal sa arthritis, mga higala. Pagdali mo. Ay, kaluod. Atut. Ate, luod daw. Oh, yan. Ha? Ingon na itong yana. Buang-buang ka, oy. Klaro, ibo. Yan.